yn capel Ebenezer yn Caernarfon, efo'r Rev Gwynfor Williams ac yn fawr i roi Owen. Joseph Williams, y cerdd gofalwr ydy'r gwrthwynedig yma, sy'n gofalu am y capel a'r ganolfan yma. Ac yn am rhysiadwy yn ei wasanaeth i ni, dweud y gwir. A Roy Owen yn fan yma, cynghorydd Roy Owen, sy'n mor barod i gymwyna sy'n neud â ni'n hynod o ddiolchgar i'r cynghorydd Roy Owen am yr hyn mae o'n ei wneud ac am bob arweiniad da ni wedi gael ac am bob cymorth hefyd yn ddiolchgar iawn iawn i'r bobl yma a ni cyfraniad gwerthol iawn i ni, fel eglwys. Sy'ch le drai rot drwy'r y festri hyn a gweld mi'r rhaid ni fel wel, beth sy'n digwydd rwan. Ond mi'r rhaid ni fel swyddogion yr eglwys yn benderfynol bod ni'n mynd i oresgyn y broblem, y problem yma. Ac mi ddod i'n symud ymlaen, mi fi o ddiolchdaeth yn eithriadol ac yna ni frawd o weinidog sydd yn arolygwr yn ymwneud superintendent Peter Brandt, o'r chedig Peter Brandt, fe fod yn eithriadol. A chwrdd ti'n cyfyd i'r dalaeth am i ganon ni esgo mewn gwirionedd, sef y parchedig Patrick Stater i fod i cadeirydd talaeth Cymru. Fe o'n gwych hefyd yn eithriadol o afoneddgar efo ni, a gymarod i ni gael gwario. A drwodd y thywad a ni wedi gwario o ymhell dros 100 a hanner o filoedd, 150,000. A chydig mwy na hynny hefyd mae'n siŵr gen i ar addasu yr ddestri yn ganolfan fel hyn. A'r hyn welwch chi o'n cwmpas neu rwan, mi welwch chi'r byrdda, y cadeiriau, cadeiriau hardd yma. A dyma i lawr o'n blaenau ni, draw yn y fan acw, mae ganddo ni yr allor, y ddarllenfa, y groes. Yn fan acw mae ganddo ni piano organ electronig diweddara. A mae'r hyn i gyd wedi cael ei rhoi'n roddion gan aelodau, a chyn aelodau a charedigion Ebenezer. A da ni wedi bod yn ffodus o fel y caredigrwydd da ni wedi dderbyn yn anhygoel a bod yn onest. Ac felly da ni wedi gallu gwneud y gwaith yma drwy garedigrwydd y dalaeth, y gylchdais a'n cyfeillion ni'n de. Ac wrth gwrs, y weledigaeth oedd, gen i weledigaeth a dweud y gwir, os da wedi i'r eglwys, os ydy pobl ar byd dod i'r eglwys, mae'r rhaid i'r eglwys yn allan i'r byd. Cenhadaeth sydd gyda ni yn enw Iesu Grist a'i waith oedd ydy ni yn geisio ei wneud o'r rhaid allwn ni. Er mwyn gwneud hynny, mae rhaid i ni symud ymlaen gyda thechnoleg fodern. Ac yma hefyd wrth gwrs mae gyda ni swyddfa a anhygoel yn hyn. Mae'r computers, mae'r cyfan gyda ni a hefyd da ni'n mynd i gael ystafell computers i'r plant hefyd. Mae rhywun maen nhw dysgu yn yr ysgol drwy gyfrwng y computer. Mae hwnnw'n rhan hanfodol o fywyd bob dydd bellach. Ac felly, mae'r rhaid i ni symud ymlaen i'r unfed ganrif a'r hugain. A chymlwyno hefyd wrth gwrs yr efengil yn ffordd y fodern. A'r ffordd y gallwn ni'n rhaid hynny ydy drwy wasanaeth. Fe gwasanaeth i'r cychwyn, gwasanaeth i bobl fod ydyn nhw hyn o ddim yn aelodau o'r eglwys i bawb y ddiwahan sydd angen cymorth a help. A dyma ni gwaith yr eglwys, a dyma da ni'n drio i wneud iddyn nhw i'r. Dyma'r weledigaeth yn bod ni'n gwasanaethu'r cychoedd a bod ni'n investio mewn pobl. Wel, pobl ifanc, Mr Williams. O'n i'n gwrando arna chi nos fenna'n, ac oedd hi'n noson wych, yn noson y goriad. Ac oeddech chi'n deitha ni bod yr cadeiriau mae gyd wedi cael ei noddi gyda gan bobl. Bobl. Faint y cadeiriau sy'n yma'n union? Faint sy'n y jo? Mae yna 64 o'r un yma. 64 o'r un.
Mae hynny'n anodd bod yna gefnogaeth i chi. O, gefnogaeth. Dwi'n siwm dyn o, dwi'n bach, dwi'n arwynydd o'r sfolio i dysgu gydolais, a dwi'n oedd yn egas dweitha ydw chi trio cael bobl ifanc i ddod i ddefnyddio yr adeilad yma. Syna rhywun eisiau ddefnyddio fo, ys gynnu ni rhyw fath o swm yn penna faint fydd yn gostio i llogi chi wrth gwrs byddai'n hun yn mynd yn ôl i'n hyngor yn hun i ofyn thyn nhw a chi sydd yn wedi'i llogi ar ystafell o'n mynd yn wych dydy. Ydy, wel mae'n rhywbeth gan yr egegin arferchol gan yma'n acw. Mae bob dim da ni wedi'i gwneud, da ni wedi gwneud bob ymdrech yn bod ni gweithio yn gweithredu yn ôl yr gyfraith health and safety. Ac ar y teg, mae'n bwysig yn bod ni hefyd. Ydych chi, mae gennym ni doileda e-mail yn hyn, mae gennym ni doileda i'r anabal. Does yna ddim step yn un yma, mae bob dim ar wastad. Mae'r gegin yn dod i fyny ar gofynion y gyfraith hefyd. Mae bob peth da ni wedi geisio'i wneud yn unol ar y ddeddf yn der. Mae hynny yn bwysig. Ond mynd yn ôl, sori, mynd yn ôl i nos wyna. Mae yn dal yn y meddwl i fi gysodd i nos yn wych. Ond yn braf gweld y bachgen ifanc ar yr organ. Oedd o'n, wel, mae yn dal yn y meddwl i ni, mae'n mwynhau o. Ond mwy ar y lluniaeth gyda pobl ifanc. A dych chi'n cael llawer o bobl ifanc yn helpu y dyddiau yma. Mae'n danos bod yr Ebenezer yn mynd i lawr y lôn wahanol ac yn dynnu bobl ifanc. A dyna be dwi'n meddwl bydd gwerth y lle yma i dynnu bobl ifanc iddyn nhw chi gymryd lle ar bobl sydd yma i gadw fe. Wel, o dyma yn hwyd i'r dyfodol yma. Hollol, dwi'n teimlo, ond dwi wrth y modd gweld bod yna adeiladau fel yma, dyna ni yma ond i drio helpu chi hefyd i denu pobl yma. Dwi'n meddwl bod yna lot o bobl yn gwybod am yr adeilad yma o'r wych maen nhw. Dwi'n siŵr bod yna yn adeilad yn gwybod am gyda'r bwyd. O, dwi'n maen nhw. Ydy, wel, da ni'n ceisio gwneud hynny beth bynnag bod y cyfleustera ar gyfer y bobl. A da ni gyda'r bwriad wrth gwrs o mi fydd mae o ar gael i bwyd bynnag sydd i angen i ddefnyddio fo. A hynny yn rhesymol, oherwydd yr hyn da ni yn ei wneud ydy, nid rhedeg busnes, ond rhoi gwasanaeth. Ond beth ydy da ni lwcus efo chi, Mr. Williams, ydych chi wedi bod yn y byd yn gweithio efo pobl ifanc, a ydych chi'n gwybod beth ydy anghenion nhw. Wedyn mae hwn yn mynd i fod yn bart o hynny. A wedyn da ni lwcus yn y ffordd yna, o ffordd bod chi'n medru helpu'r gymuned, bobl hun, pobl ifanc, a wedyn dwi'n gobeithio y chi'n eitha fynd o nerth i nerth. A fel dwi'n dweud, fel cynghorydd, dwi'n gefnogi sôn nadwy'r fenter yma. A dwi'n ddiolchgar i chi fod bod chi wedi ynghylwyr yma i gyfarfod hefyd. O, gwir. A i'r emyn, dwi'n ffond o hynny hi. Ac mi fyddai ni gweddi ar hi bob dyn bob ora, dyd y gwir. Fe'n galwyd gan fynyw i wasanaethu oes. Boed i'm yn rhoi i'r gwaith.